Yemziyani? Sure. Friend. Semandleni lana bakhona manje. Sure mama. Khawutsho fundini man. Yanhlupha la. Uthe nabantu nje befana nje. Lento ufanele kubana uzoduzelwe ngubani, ufanele kuba ufana nobani, but akhona ibadibanisayo tu. Fundini kaloku. Yabona la nto sasike sabakhona kaloku ngaphambili. Uyaqonda? Sasikhona ngaphambili. Yes, sasike sabakhona ngaphambili. Okay. Kaloku abantu abaqala ubakhona ngoku. Umzekelo wena uqala ubakhona ngoku wawukhona wena kudala. Nami ndandikhona kudala, yabo. Nabantwana bethu esizoba nabo, yabo. Bakhona kudala. So uthi sekhona kudala. Sasikhona. Khona usiya wakudala. Lo lusiya yena wandoni lokho yona. Ngowangoku lona ukhona usiya wakudala. Ukhona usiya uyayazi mose naseBhayibhelini kuthiwa bangabana sizovuka sinezindlu ezintsha sineziko ezintsha sinomzimba omtsha. So ikhona into endala, ikhona into ekhoyo, ikhona into entsha, uyabo. So lo umntana usuka phi umntana yena ngoba ukho into le yomdavazi. Isithando Jonga yabona le yomdavazo into nje yochitha ixesha leyana abantu bedavazana kuba kumntana. Hayi umntana uhlele ezoba khona kakade because ukudala abantwana babakhona, uyaqonda. Akuqoli bakungoko abantwana la le yomdavazo le ichitha ixesha lami, uyabo. Yile nto ndingayithanda noyithanda kakade le yomdavazo, yabo. So jonga uyabona umntwana yava umosidala kwakusithiwa bangabana abantwana balanda ezimfeneni, yava asinto bangabana abantwana balanda ezimfeneni, yinto bangabana kukhona apho babethathwa khona akhona inamdavazo phakathi. Inamdavazo phakathi izinto nje esingcolezo abantu ezithanda uqoba abantu ezanto zemidavazo, ufuna nje uqoba abantu ube udinwa kudavaza uchafa yachafisa nomthetho uchafisa mona nomdavazo. Hayi la kuba ngwanami. Hayi le bomfeni into yona basisuke bomfenini ngalo iva ngawo. No, bathi bakela yiva lonto leyo. Yes, kwakuthiwa kaloku abantwana balanda ezimfeneni. Uyabo kuphayana kaloku ngela xesha sasikhona ngalo, uyabo. Sasikhona nje ngexesha siphendulwa uba ngabana siyathathwa sibe ngabantu ezimfenini. Singabantu kwapha. Uyabo? Yi-area ayisazimfene yi-area indawo yabantu leya. Uyabo khade ngoxa ibizwa kuthiwa kusezimfeneni. Okay. Hayi Yintoni enye into efuna ndicacisela yona mntana ongayi-understandiyo mntana? Hayi lokuvila mntana. Kaloku mna akho nto ndingayaziyo mfethu, yabo. Okay. No, sharp. Full. Hayi full. Right. Awufuna manzi? Full manzi. Yeah, anytime ufuna uncedo ungandasha mina anytime, yabona. Wonke abantu baza kum xa kukhona abangasaziyo, bangayaziyo. Like that, Sure, sharp. yeah, moya.